Non abangke ison ahormu neli parcel nangche-en, lasi kadokave aphan sitame dak neli la main road adik pen hedi, non la Den Arong pathu klam long mate klang pon lo yo la abangke, mane ahormu nang-en non, lasi ahormu mo unboxing hem tang tangpo, lasi kecheng me kejut nang la don tum. Lidi kai kai lo don tum yo. Mohet ma lo ko phone nang call ke? Nangli ma? Robindro. Rongpi. Dobo. Okay, don tum non abangke parcel nangche-en lo yo, la abangke. Okay, don tum yo, tangka abang yo. Ahormu adoso ye. Tangka pen teng. Yo, ahormu don tum yo. Paklang ponlo, mo hadak hem unboxing paklang po pi ahormu ma. Hadak tai longlo. Dak dua lo. Choro lo de. Okay, don tum non abang long ponlo. Keng pedi vanglo. Hu gari ke hu apar main road apar bikan ko athe crossing avedet ladak mane hala helo chet lapu ya. Lasi non neli hadak adung pen ako mo nangpaklang thupo. Mon ke ajat ahormu order nanglo don tum. Athe ke ilitum out athe akhei lo dam un-e. Dhoro itum Nagaon, Guwahati punon, Diphu punon, ba akhei lo Howraghat pen danglok, ilitum Doboka punon dam un-e mati don tum. Si ilitum non abangke phone along pen ilitum la order lokpo, ilitum hadak jitu choice po, kopi ahormu ma ning kehang pen abang ahormu la Den Arong asor an pulo tangte di don tum. Dak lo nangche-en jadi abangke la pathu klam lo. Ahormu ke lahenji. Neli hem unboxing paklangpo. Lasi don atum pini abangke asap ovet ahormu ke sitame masap suvet pusita rat aphan than kenangsot lo. Athema ahormu ke order pusitame neli nangtumphan ning aklong pen patute pin pen nangchethan pon paklang ponpo pulo don tum. Lasi hem unboxing. Okay, don tum non abang jo. Hem nangle lo. La hem nangle pen anpar ke unboxing pin nangpo don tum, hek pin nang. Lasi non hek pinpo pulo don tum, lasi non lang non. Kehek kita pen lo ho, chakku nang don tum, neli chakku pen lo nang kehekpo paklangpo. Chakku ta ave don tum jo, la nokek pen lo jo kehek ni. Nokek pen rot dak don tum. Ilomso phone atum ba ave, lasi neli la abang hedi. Pine po dak rot dak dakpo don tum hedi. Okay, don tum jo non abang hek alo jo. Ahormu ke lahenlo jo. Hana ke pini ke phone ha. Bo jon ta ulo ta phan thirang don tum jo. Oh, lali pai. Iri ho, ho, vet un-e lo don tum jo. Ko neli la hek thu lo na. Don tum jo hek alo jo. Selfie stick bo don tum jo. Neli ta tengne lap lo. Non abangke patot lon tame po bon don tum jo. Jo. A price abangke nangtum aphan last ending than pachini pon, nangtum ta dorkar ba nang pote di don tum. Camera chethai pan neli non abangke hek nangde don tum dak. Koson kopine. The mobile pen recording i laso selfie stick si neli order pon alam abangke. Wow. Abang pilo, jo don tum labangke. Pini jo China pen ta de, Chinese ahormu bon. Jo don tum jo dak ke use neng koson ma laso ateng do labang la. Dak bikong don tum de. Palke labang ko hek thuphit lo nai. Labangke, wow. Wow, nice. Okay, don tum jo. Wow. Jo. Sonja jo don tum jo, ahormu ke jo. Light ta do jo. Lake light lo. Charger pen ja bon don tum jo. Anpar ke dak button do jo. Paklang ponlo kadokave aphan sitame non bai joichet po. Anpar abang ladak ta hek dak tame bon don tum, neli hek pade. Oh, lapu hek melo don tum jo lake jo. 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 Pu patot don tum melo don tum jo. Wow. Wow, nice jo don tum jo, aram pik lo jo. Di don tum jo, aram pik an jo. Lasi kadokave ta jongsi dorkar pote nangtum ta nam iknon. Me-o an jo ahormu hedi. Neli non mobile dak fitting po, nangpaklang po don tum de. Okay, don tum jo non abangke finally dak fitting lo, ladak jitu camera, neli camera on po de don tum, camera on po. Camera on det, dak camera on. Okay, finally don tum jo, non ke mohol chetheklong lok lo jo, neli la record bom tame theklong lo jo, kadokave aphan tame paklang ponlo, ahormu me-o lapen dak light system ta do jo, lake light jo, neli pakal po de. Dak button hedi don tum. Dak button bata hini, dak bell neng bata hini jo. Neli dak bell po de don tum, dak button bell pote one, two jo, duibar. Labang mane la shooting ho de di don tum, laso aphan jo. Aram se don tum jo. La light abangke bon chek an don tum. Jo, aram pik an don tum. Athe kadokave ta namo, lapen angko lake sun lon tame lo don tum jo. Pading lon tame lo. Jo, aram pik an don tum. Lasi kadokave ta lahai chenam nai, athe la blogger atum pote isi heavy hoi nai mati don tum jo di. Use mepik ji. Lasi neli labang sun lon bade don tum. Jo don tum jo, pading lon jo. Jo pading lon jo non ladak ta jo. By chance di camera Bluetooth connection kuri nangji, athe dak Bluetooth connection do apot, Bluetooth connection ladak. Lata hek plot ni ho don tum jo, jo lake jo. Jo la button jo lake endet me jo. Abang dak bikok pon neli. Labang dak bikok po jo don atum. Labang hek jok lo jo. Remote lo lake. Bluetooth pen ya lo don atum ko phone jo. Phone pot dak bikang ko cholo dak lo gai chok cholo. Jo lason dak ahormu abangke. Pen price abang nangtum aphan nangthanpo don atum. Okay don atum jo, di, laso light hedi jo, la light kechar aphan lo. Light kecharji adim ke dak don atum jo lake. Lake light char ke dak. Daksi light charpo. La chut chok nangpo la daksi. La kapin dak jangchit lo. Dak. Ke labang dak ke charger along logai nangpo don atum. Lalo, ahormu ke me-o jo. Ko la tewal voi me nangtum jo, lapu tewal me, lapu ta pon thu me. Di tewal pade don atum. Jo. Jo. Lapu ta bonai me la don atum. Arjon lo labang ke. Ko lapu ta alpan lo mati di don atum labang ko. Tewal thu ke nangpo. Me-o jo facility dovek don atum. Lasi kadokave abang sami pajang pala po don atum.